O nu wa hpunau ni e, ndai gaw mam re ai. Ahpung jidung ai, asi dum-bang ai, aru hkawng ai, alam rawng ai, zang hta e rin nna n-gu tai, dun nna kumhpaw galai, ji hta shadu yang gaw shat tai, masha yawng mayawng n shang n mai mam re ai, dai majaw, Hpan da Garai hpe chyeju shakawn let hkrai sha nga ga law. O nu wa hpunau ni, ndai gaw jinghkrang re ai. Jinghkrang hpun bai law law hkai shawa hpawng ai shawng ai re ai. Jinghkrang lam mung akyu jaw, atum kaw na sau rai shaw, Hpan da Garai hpe chyeju dum let hkrai sha nga ga law. O nu wa hpunau ni, ndai gaw hpun shu re ai, hpun gaw sasawng, lani gaw law law kata de, alap hta kamun du kata de, ntsin mung, ntsin shadu lam woi galaw, jat hta gaw dum de kabaw, ga rai hpa shatai, hpa lam sai hta nlang ai hpun shu re ai, Hpan Garai a chyeju hpe sharawt ga law. O nu wa hpunau ni e, ndai gaw majaw re ai, alang gaw si a, hpun gaw machyi ji, asi gaw ja, alang gaw sa ga, tsin ai shagu n bang n mai, hpun gai kalang lu shatai, nau law bang sha yang n mai, Hpan da Garai hpe chyeju dum let hkrai sha nga ga law. O hpunau ni e, ndai gaw kahpung si re law, kahkum hkumhkyeng masha ring hte, vitamin E, kahkum ngu ai n nga nngai. Woi shingra daw ra ai, naw law sha yang kam ai kaba, rawng law sha yang vitamin tai hte jang, dai rai nna, Hpan da Madu hpe chyeju dum let hkrai sha nga ga law. O nu wa hpunau ni e, ndai gaw gumgyin re, aru gaw hkrawn, alap gaw ladawn, asi gaw yang yang rai, nsam gaw san san rai, gung jang saka sha, gat de dut nna, gumhpraw galai nna, Hpan wa ningsang hpe chyeju dum let hkrai sha nga ga law. O nu wa hpunau ni e, ndai gaw shingnam re, pawt de gaw ba ba, alap de gaw gara gara, jap ai majin rau, si mai shaban mai galaw, hpaga hkum rai hku dun mai, dai majaw Hpan wa Garai hpe shakawn dum tawn ga u. O nu wa hpunau ni e, ndai gaw hkai nu re, hpung gaw galu re, lap gaw galu sen, apawt de aru ru, ndung de wa sampu, hkalung jang du sha, gung jang shaning ba ba ba, hpaga kapaw la nna hpaga ga, kaja mying hpring ai lusha tai ai hkai nu re, Hpan wa Garai hpe chyeju shakawn let hkrai sha nga ga law. O nu wa hpunau ni e, ndai gaw nai re ai law, nai amyu law law nga ai, nai hpraw, nai chyang, nai la, jingdang, num ta hta hkai da mangai da ai shaw la, n hkut yang gaw daw, si mai yawng hta grau mu, dai rai nna, Hpan da Madu hpe chyeju shakawn ai hkrai sha nga ga law. O hpunau ni e, ndai gaw naw kyu si re, aru gaw hkrawn ai, lami lamang pyawn ai, alap asi ding yang ai, alap dum ya asi di la, katsing du sha, alap mung kaba du sha, gun rai hpaga shatai, gumhpraw du galai naw kyu re, Hpan Garai hpe chyeju dum let hkrai sha nga ga law.